Baru-baru ini dikenalkan Reza Dea mengaku akan akad nikah si dedek Nia Lida karena suka wanita yang imut-imut. Karena hubungan sangat romantis antara Reza Dea dan Nia Lida, keduanya menjadi perbincangan hangat warganet. Lantaran keduanya selalu terlihat mesra saat diduetkan di atas panggung. Saat bersama cinta antara Babang Reza dan si dedek Nia yang selalu romantis. Namun hati keduanya selalu membawa perhatian warganet. Hubungan Reza Dea dan Nia Lida semakin hari semakin romantis dala. Namun keduanya akrab selalu hadir di satu panggung dangdut Lida tahun 2020 dan 2021. Namun baru-baru ini datang lagi kabar hangat dari mereka berdua. Mimin pun masih penasaran. Yuk sama-sama kita intip video selanjutnya. Tapi sebelum melanjutkan ke videonya, terlebih dahulu jangan lupa like, komen dan subscribe channel Ranting Cerita. Agar kalian tak tertinggal kabar terbarunya tentang seputar artis Indonesia. Pepasangan Reza Dea dan Nia Lida atau disingkatkan menjadi Fasel Lover. Keduanya itu saling mengisi acara yaksama dan saling memberi perhatian satu sama lain. Benarkah Reza Dea menikahi si dedek Nia Lida di waktu dekat ini? Semoga pihak keduanya segera dipercepatkan. Selama ini seluruh Fasel Lover sangat berharap mereka cepat disandingkan. Dan fansnya semakin dipuja-puji pada mereka berdua. Dan Fasel Lover pun sangat menunggu kapan dilaksanakan akad nikah. Namun kedua pihak tersebut belum tahu juga kapan waktu tepat untuk diselenggarakan akad nikahnya. Semoga saja dipercepatkan antara mereka tidak ada halangan dan rintangan apa-apa. Mari kita sama-sama tunggu info selanjutnya nanti di Instastory pribadi masing-masing. Nah, gimana nih kalau menurut teman-teman Ranting Cerita semuanya? Cocok banget kan kalau Babang Reza sama dedek Nia Lida berjodoh? Kita doakan saja agar mereka berdua dipertemukan di pelaminannya nanti. Di videonya jangan lupa like, komentar, dan subscribe channel ini agar kalian tak ketinggalan kabar terbarunya tentang seputar artis Indonesia yang terkenal. Amin. Sampai bertemu di video selanjutnya. Mimin pamit dulu, goodbye.